No hay esperanza. Fénix está a punto de remediar la situación. Ha!
Fue así como se recuperó la esperanza. Yo solo pretendía proteger la poca esperanza que le quedaba al mundo. Era demasiado frágil para confiársela a Hefesto. Y no digamos a los humanos. Sin embargo, míralos. Tu hijo es más fuerte de lo que jamás creíste que sería. Igual que Fénix. Quería decirte cuánto lamento que tus autómatas cayesen a manos de Tifón. He perdido mucho. ¡Has regresado! Esperanza en mano. Que llegue a todos lados. A este viejo dios le has dado mucho más que esperanza. Yo dudaba de mi valor, igual que todos, pero esa duda no me hizo débil, sino que me hizo fuerte. He sido el creador más magnífico que nunca hermanó metal y llama, porque mis dudas siempre me forzaron a tratar de alcanzar las cotas más altas. Gracias a ti, vuelvo a sentirme así. Y puede que un poco más orgulloso. Cualquier cosa es mejor que tu arte. Me comprometo a reconstruir este mundo con tu ayuda. Y cuando hayamos terminado, a lo mejor puedes ayudarme a destruir parte de ese arte. Eres la primera amistad que hago en mucho, mucho tiempo. La primera de muchas. Gracias, joven Fénix. Que la luz de mil fraguas guíe tu camino, grandullón. Que la luz de mil fraguas guíe tu camino.